Dari Bonjo, dari Bonjo Lumpuak Sitapiak, oi. Babantai tantaronyo, baserak urang tangah pakan, oi Tuhan, oi. Hari sanjo, hari sanjo batiduak oi. Tabayang laku parangainyo, babujuak mato malalokkan, oi nan kanduang, oi. Dari kami Andra, baru Gunung, Nawar Timur. Dari Bang Indra, papanjang lagu iko, salamaik baguru, samalam suntuak kabake kawan-kawan kasadonyo mamadu sanak nan hadir tampak bukan. Sawah gadang, sawah gadang, panjang bakelok, mak oi. Nan dijajah jo bantiang putiah. Nan jua bataruah mudo, nan kaduo. Sayang mudo, sayang baru sakatiko elok, mak oi. Katiko kandak lai buliah. Kok indak remeh dicampakannyo, oi nan kaduo. Dari Bang Fairuz, tarikh rika ulang sanabulai jan. Tanpa komentar. Kok jadi komentar salah, kawan. Usah tidak, usah tidak diparusuah, mak oi. Abang Indra surang bajalan, di bawah gunuang tu kampuangnyo, onde nan kaduo, oi. Alun tantu dah, alun tantu den lai ka jatuah, Bang Yos. Urang baguluik manulakkan, dek Nan Marapi nak, oi Marapi namonyo gunuang deh mak. Nan malatui mangko baraso. Abu taserak-serak juo, onde Bang Indra. Mulo hati dah, mulo hati dek ka tasingguang, mak oi. Den babari kato aro, angin sarugo makironyo, onde nan kanduang oi. Sabanta dari Bang Yos di Palembang. Dari Bang Yos, papanjang juolah ka lagu Bonjol Lamo sasudah Dek Erika Maban. Nan yang pulolah ayang subarang ayah. Tanang di rumah, tanang di rumah, oi siro anak dek mak. Enggeran balang tigo gayo, enggeran balang tigo gayo, onde nan kanduang oi. Kota masuak, kota masuak, yang sopi tanang ai. Ka dalam garik sadionyo, ka dalam garik sadionyo, yang lain suai. Dia uli, dia uli, mai dari datang ai. Mai dia jalan di lainnyo ado, dia jalan di paetek ado, onde nan kanduang oi. Kama badan, kama laluan den ka batingga ai. Surang tahu nan saiyo, surang tahu nan saiyo, onde nan kanduang oi. Pasan dari Bang Yos, Bapak Yos, kabake ayang di jo patunan sabanta, ondeh ayang bana, kandenyo ayang baulang juolah sama gulai. Tu pasan. Dari Mak Gurit 10 taun lai dipapanjang ka lagu iko, sampai bana lah bagunjiangnyo tanpa komentar. Ayang jo baliak. Bapak Ibu saudara bakalai, jo putra batang duduak baganti, dia uli lai nyo tibo, ati payah. Dicaliak urang, dicaliak urang, oi, badunsanak. Lai bakuku nan jo daging, badeden nan indak basuo, ati nan kaduo. Sebelum kunjuangnyo dari ayah, dari Bang Fairuz. Pesan dari Bapak Yus kabake Ayang. Ayang, kalau nan Ayang bak ibarat jinaknyo jinak marpoti, nampak dek abang, yo payah abang dek nyo kan. Ulang jo lah baliak, papanjang. Duduak, nan bakandak dibari juo, nan bakandak dibari juo, ayo buek ijuak oi. Oi dek abang inyo lai mangarok lalai, di kakuatan kiri jampanganyo, di kakuatan kiri jampanganyo, mako den bagedo. Dari Bang Roy, papanjang juo lagu iko, ukua jajak bulan tigo babaliak, pulang sampai di siko dulu. Terima kasih, Bang Roy. Sampai sajo, sampai tujuan. Dari Bang Fairuz babisiak kabake Bang Yos, "Ayang, ya, ulanglah pantun nan sabanta ko baliak, ya." Nan di aro mai godangnyo godang lalai, bapinjai den luto juo, bapinjai den luto juo, den lah taganggu. Sabanta, dari Bang Fairuz. Dari Bang Fairuz bapasan pulo kabake Rika nan sadang mamacik mikro ka malagu tu kan. Rika, kalau ka malagu tu malagu sajolah gendangnyo, jan dipanjang-panjangan juo lai pipi tu, jar. Bia kami nak, bia kami nak mandendang, Mak oi. Abang Fairuz lai tibo, dangakan pantun ciek-ciek, ambe Bang Indra oi. Jikok itu, Bang, jikok itu nan bapasan, oi. Yolah rumik denai mangatokannyo. Raja iko bueknyo sajak ketek. Pesan dari Bang Fairuz kabake Rika Barita. Iyo baitu bana Rika, di nan unik tu bana kito pandai batenggang. Di situ mangko disampaikan kasiah jo sayang. Ulang liak. Ndak pandai doh. Takuik tukang oyak nampak gigi rompong. Apo bana, Bang? Apo bana ka disampaikan jo Rus? Rumik den lai mandanganyo, payah den lai dibueknyo, kami putar batang. Nyampang nian, nyampang nian. Bilang salama oi, ajo Bang iyo sadenai nan ibo, sia nan akan Dari Bang Fairuz. Salah-salah baiak, bunyi pasannyo agak salah, agak kurang penekanannyo di nan disampaikan dek tukang oyak tu. Bunyinyo batakai ko Rika tu. Kalau lai pandai Rika batenggang supayo nak sampai niaik kasih sayang ka ayang. Nak sampai niaik kasih sayang ka ayang. Aja Rika, Rika. Angek ati. Basamo kami, basamo kami badendang oi. Bialah kandak dibari juo, lagu elok Bang Indra kandak akan dari oi. Kok nyampang langsuang, nyampang langsuang maniak bakeh ayang Bang Rus. Sapokan gurau dan perai sajo. Kok paralu iyo dan mantakan, andai kakuanyo. Dari Bang Fairuz, Bang Yos, papanjang duo lagu lah. Nan Rika lah tadanga, ayang pulo lah naiak baliak. Oi bakandak amak, oi bakandak kalai bunyi oi. Bang Indra sibuk di HP sajo, antah sia pulo nan di-chat-nyo, andai ayang oi. Kok langsuang niaik, langsuang niaik taruih ka subarang ayang oi. Pasan dari Bang Fairuz kabake ayang, bak ibarat urang paburu ko ayangnyo. Tujuah lubang bana kandai dek sayang, kandiak nan lupak ko ayangnyo. Baa ka baanyo nan kajaran yo sampai ka pakai juo. Itu pasan dari Bang Fairuz. Duduak kanduang mandiri alah pandai nanai. Pai paeri baemuan, tiang uli baeteki, buah Nan baraku di diri denai alai. Alun sampai bakaja pulo, tibo diri bola tumbuang sajo. Pesan dari Bang Fairuz kabake ayang, kalau model itu batangah itu agak agiahnyo ayang, iyo tapaso kabake ayang bana mamintakan pireknyo. Lai ado pireknyo nan batangah tu dah. Ulang, ayang juolah baliak. Sabanta ayang, tantu manjawek, ayo basabuik dari Bang Fairuz. Pasan Bang Fairuz kabake ayang, basabalah ayang, malakik siap hari rayo haji ko, jo. Bisa pendek nan ringkah, ya. Siang-siang yo bana ditunggu ikua jawi tu ampek yo ka, jo. Ikua jawi tu ampek. Ikua jawi, ikua jawi, itulah kan untuak ambo. Kok bajadi juo Bang Fairuz ko, pai di bulan mudo. kito baduo. Kau jawab, ya. Tiok bakahandak, tiok bakahandak ka dibari maoi. Bia kami nan manendangnyo, Putra Batamai bakawan-kawan, manenang kanduang oi. Semoga niai, semoga niai capek bajadi dah. Iko jawi nan karenai bamo, dipasai buah dan pasantan, kandelan kaluar. Pasan dari Bang Fairuz ka Rakyat Rika nan bapantun di ujuang dendangnyo sabanta ko. Rika, patuiknyo ucapan maagiah salamat, cuman Rika badendang tu ndak madok ka bakeh urang nan baagiah salamat tu doh, Bang Fairuz, yo. Ulanglah baliak, madok ka bakeh urang nan di ujuang pantun tu. Basamo kami, basamo kami nan badendang oi. Kandak lai dapek ciek-ciek. Simak kana bahasa malam ko, manenang kanduang oi. Mamandang abang, mamandang abang sambia badendang oi. Tampak jangguiknyo nan sangenek. Tabayang apak kambiang ambo, Pesan dari Bang Fairuz ka bakeh Rika. Rika itu pulolah salahnyo, dahulu basayang-sayang, baayang-ayangan bakeh Bang Fairuz, kini lah bakatokan pulo kambiang baarat. Bapanjang dahulu sambil dulu lagu balagak tu, sanak kawan-kawan nan hadir. Dek denai sayang, dek denai sayang, dilapiak gurau sajo. Nan sabananyo tingga di rumah, baitu bana denai bakato, ande Bang Rusai. Ambek di bawah. Sabanta. Pesan dari Bang Yos ka bakeh Rika. Rika, itu lah saabih-abih kato jo, lah saabih-abih kato dari Rika tu. Mandanga pantun nan sabanta ko, ulang juolah baliak. Kok kato denai, kato denai dak ka abih-abih, Bang Yos. Sampai angok abih pulo. Ka ado juo kato ambo, onde nan kanduang oi. Di malah, di malah hati ndak ka ibo ma oi. Baginda di sajo. Kandak kanalah lagu agak alimo, onde barihai. Dari Bang Indra. Apa kandak lagu tu? Anu barang. Hah? Tripod. Tripod HP panjang. Yang berapa meter? Yalah, Abang Fairuz, Putra Batam, Bang Yos.